Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 or mazé ziyán niki gelde haliya but dhuippe mor báiyain. But dhuippe zono butore Arkanor zobinor, Aikkafor zobinor military maijjé de bóle. Aikkafor hálot mazé Samilattin ítara Busidongottún Samila giyé, Samilattin Aikkaf giyé. Gaittu mori giyói, gaittaró tuwai no fa. Te hás gorí gorí Busidongottún ziín Samila mazé manúic giyé, añárattú kaáth asé, añára Aikkaf zai faillé Aikkafottú Lengum zaigói faijjum hoiyóre zargói diriya foran basaibálla bóliyoré. Tóile Busidongottún ziín manúic Samilat mazé giyé, Samilattún Aikkaf zar manúic ín but loiyóre. Fañs goirot mazé foijjé de thaimor mazé militariye fáyar goijjé de, bom maijjé de. Te yíanolla bóliyoré fañs goirot fori baade Aikkafor zobinor mazé uçí no fare, but yían ódot mazé dhufi giyói, Busidongor ulafor uggúa maiyafua basi faijjé bóle. Tóile hás gorí ehón last hóbor aiccé, fura detail faa giyé. Ziín Busidongor elakar manúic Samilat giyé, Samilattún abar Aikkaf zargói de. En thaimor mazé Bormar Aikkafor military zone asé, hálot kulot mazé bíredde thaimot mazé ítara fáyar goijjé bóli hoór militariye, tóile but yían dhufi giyói bóli hoór. Tóile uggúa manúic basi no fare, Allar hókum, goir maijjé de marat mazé maiyafua uggúa, Busidongor ulafor maiyafua hañsat mazé oijjó de yían hóbor faa giyé. Aziya dinot mazé mor báiyain, beci bóle manúic Busidongor manúic beggún. Hás gorí Busidongor ulafor manúic, Sindongor manúic, Busidongor Aliyongor manúic, Busidongor Ŋáirekuwa, Leirekuwar manúic, onorá ziín niki egana guccí faijja aijja Samila foóñiccé, Samilattún but loiyóre Aikkaf zar. Aikkaf zargói de éçe hañsar mazé but bítte no de militariye. Iín Mog bagiye maijjé de no bóle, militariye maijjé de bóle. Ítara Mog bagir gáñthi fara giyói bóle. Mog bagir gáñthi fara baade Aikkafor zobinot mazé uçíbolla but íkka roona diyé diriya. Eddurot fañs goirot mazé Bormar militariye mari diyé de bóle. Toi onorá eddúr óile buzí faijjó, mor báiyain, hóbor zeddúr faiyí, eddúr hóbor Busidongor báiyaindóre zana dir. Ulafor manúic, Sindongor manúic beci bóli hoór. Yárbaade ulafottú uggúa maiyafua zane basi aiccé bóli hoór, aijjó hospitalor mazé bóle. Kintu ze but loiyóre ze gáñitta zar, é gáñitta eddo basi nái, é gáñitta eddo mori giyói bóle. Busidongor, Aliyongor, Sindongor ulafor manúic beci bóli hoór, tóile but dhuippe de yían hás gorí Malaysia aiyér de no, Busidongottú Samila foóñiccé manúic, Samilattún Aikkaf zar de en sulat, but yían Aikkaf bíredde en thaimot militariye bom maijjé de bóle. Eggúa manúic basi no fare hoódde bazi ókkol, bái ókkol, Allar hókum, maa bafor dua accíl óibo, Busidongor ulafor uggúa maiyafua basi asé bóli hoódde fúna aiyér. Toi ehón direct call goríyore zanaiyé diya. Te hotálla hoóidde, onorár egana guccí, onorár aijja faijja, Malaysia, Saudi Arabot asó de báiyain, Arkanottún zarár egana guccí aiccé, Samilat mazé foóñiccé, Samilattún Aikkaf aiyér de éçe, but loiyóre gáñitta ar uddá mari félaiyé, Bormar Aikkafor militariye bom maijjé de bóle. Toi onorá eddúr óile buzí faijjó, ziyán hóbor yían sóthik báfe onoráre zanai doonnán becá beci zorur. Kiyá? Boóut báiyain sinta goríbou mor fuawálla, boóut báiyain sinta goríbou mor bóinolla. Te hotálla nizor fuzzíyan hodin beggúnottún asé. Gelde haliya ziyán bom maijjé, Samilattún Aikkaf zadde manúic. Aikkafot mazé bítte no de, Bormar militariye bom mari but yían ódde mazé dhufái félaiyé. Hás gorí ki hoiyúm, dinottú dine. Eén de asé teknoloji zobana aái baade de asé. Edún Rohingya koum táki baade de asé. Honó Rohingya koumor bútore ettefak ettehad nái, zar zar bútore tare ze zare mari fare, ze zare zulum gorí fare. E hálotor mazé héngorí dase maa boinándore zulum gorédde, maredde, háredde. Añárar dase nizor koum dase. No, Allar hókum Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mozin dase ziyán niki Allaye hókum goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam nize baze dase jihad gorí dase daháiye de, einot mazé dase honikka nai. Yar baade dase inde honikka no gorór, no gorór. Yar baade dase zin niki dase Mog terrorist, military terrorist zin asé, ine dase keéngorí maa boinándore zulum gorédde aijja hoto bosór, ine de honikka dase bodola zulum no lodde no lor. Yar baade nizor koumor bútore hodún dase endilla dase háina ókkol, zalem ókkol dase, zulumkar ókkol dase, inore dase honikka dase, engorí dase, koumore dase mari, hári, zulum gorí, tabbe gorí, dalali gorí dase, zar gorí dase, honikka dase, inor action loiya nai duniyair mazé. Etolla buli dase, hás gorí dase, Rohingyare Rohingyaye dase, beci issá dase, dóngco adde borbad gorí féladde, hone nizor koumore koume. Ei nizor koumore koume dase, Rohingyare Rohingyaye dase, zulum gorí dóngco gorédde, borbad gorédde, inor dase, honikka dase bodola loiya, inor action loiya duniyair mazé nai. Etolla dase, añárar koumor bútore dase endilla hodún dase manúic toiyar ówa foribó. Ze maincé dase nizor koumor bútore dase, koume dase ki goré, nizor Rohingyare Rohingya zulum goré de, inore dase action loi fare de, endilla ówa foribó. Agottú nizor koumore saf gora foribó, gór saf gorí baade na fos saf goré de. Zin niki tabbe gorér, dalali gorér baade aró sur gunda ókkol. Héndilla Nur Sulima tara, Enisha tara, zin niki dase asé, Kukilinga tara. Héndilla zin niki dase cítan ókkol asé, héndi inore dase, héndilla, Aippa tara, héndilla dase, aró dase bout hait gurú ókkol nai niya. Inore dase nizor koumottú dase foicá fori tuli, age dase inore dóngco, taba, borbad, hótom gora foribó. Toi baade dase koum dase cánti, cánti aibó de koumor bútore ettefak aibó de, noóile dase koum ine dase nizor koumor ettefak táito no dibo. Koum dase dinottú dine sibiri zaibo zendilla niki dase. Aijja dase só. Zibá niki dase bekar dinar bái Reza Boiddin na, ite dase dase ARU dóri, ARU lore dase nizor koumor dase mustakbala. Hite dase kessú no gorér. Yar baade dase zibá niki dase uggúa dase sambadik Mahbub Alom Minar, uggúa dase Bangladeci ói baade dase nizor koumore dase keéngorí dase doijja mure dase fosa gala báce de hondilla dase maa boinain. Fottí zonottú dase báiyain boinain, maa baf boinain asé. Héndilla maa baf boinain. Aijja añára de tuáñra buli añára hondilla óitam. Hé maa boinain dase aijja dase nizor fuain suain dódde. Hín dase fanir murot dase keéngorí dase terrorist, Mog terrorist, military dase terrorist, Moge dase mari dase. Aijja dase keéngorí dase Bangladec farai bacót doijjar hasar mazé uzaiyaré dase keéngorí dase Mondu maincóre dase keéngorí dase mari dase mari hótom gorí diyé de. Hé manúic dase doijja murot báce de, hé maincóre dase aijja dase Mahbub Alom Minar hoiyaré dase. Uggúa Bangladecor uggúa dase. Sambadik ere macállah, Allah, Allah Rosulor sine de, hé maincé dase keéngorí dase. Nize nize dase janaza ókkol diyé de. Keéngorí tuli tuli háledde bácottú nizor koume dase gorí no fare héndilla ham. Nizor koumor bútore héndilla manúic de nai. Bálai goré de héndilla, ar zone zone zulum goron mana dase, nizor zeb boron, fet boron, baade dase party banon. E ki Allah none, hétolla nan Allah subhanahu wa taala añárar kamiyab no gorédde. Te aijja híbare dase, aijja dase, zibá niki atkara, zibá niki cóitan asé, India mazé dase, te dase, hondilla dase, bezi de goilló híbare. Te hínor dase honikka bodola lon né? E hétolla dase age ki gora foribó? Héndilla, Reza Uddin na, héndilla dase, zin niki dase, atkara Nur Kamal óite baade, Nur Sulimma Inisha, baade Kukulinga, tarfore dase Aippa, tarfore dase héndilla zin niki dase cóitan ókkol asé eriya, ARSO, ARSO, MARSO, Islami asé, e cóitan ókkol zin niki koumolla ham no gorér, hín baade, yar baade nizor koumor nam di diyaré. Bout maincé dase, bout zaga ba zaga dase, beca beci dase nizor koumor foicá fori hái hái. Héndilla zar goi de asé. Inor dase honikka stand no lor. Age dase héndilla dase fura dase beggúnottú dase Rohingya ókkolottú dase. Dase añárattú dase ki gora foribó? E de age dase action hín lowa foribó. Zendilla niki dase Bangladecor mazé student ókkole dase, iskul fuain de jamaat dase, keéngorí dase, zalem dase, zibá niki terrorist, zibá niki dase, Hindu zonom asé, Hasinar party, Awami Ligor partyre hótom goijjé de no né? Honikka dil biri accíl na, hótom goríbo buli hoó maincé dase, hoto kuthi kuthi maincóre dase, keéngorí dase rakkíl de no né? Aijja dase nizor koumor bútore giyé dase, héndilla dase, aijja Rohingya dase, cótkara dase, hók jamator adde dase, fura dase, Rohingya hók sadde dase, cótkara dase, 98 zon asé. Ebbe 90 zon asé, ar 10% maincóre dase, añára dase, uine dase, hótom gorí no faille te añára keéngorí dase, asa de, tai de añára keéngorí hók tuwai de. Zindigi dase nizor koumor bútore dase, nizor koumolla buli nam di di dase, ar hítarare dase, añára action loiyaré dase, action no loile baade hítarare hótom gorí no faille dase, zindigi bútore añára kamiyab ói faijjum né? Óto zinneki de asé APBM fulic loi de asé keéngorí de asé, aijja de asé RAB loi mili aró de asé, giya ARSU mili keéngorí de asé maa boináindóre zulum goijjé de, haijjé de, haitté de, maitté de, no dekó né, yar bade Bormá zai aró héçe de asé, óto de, giya zinneki ódun de asé zulum gora accíl híin óri de asé, óto de átai matai de asé, giya haçi mari de asé, foicá gorí de gún loi aró de asé aiccé. Hótom ottu de asé, óto de hók jamator mari de asé, mara háiye de asé, Mog loi miler kene, military loi miler, no dekó né. Ene de asé action loiya nai de tálla. Étalla fura duniyaittú de asé, añárar de asé, age de asé, action lode héndilla de asé, commission banai aró de asé, duniyare de asé, banan accíl. Duniyare hoi aró. Noóile nizor koumor bútore. Ete ki hoiyum, nizor koumor bútore de asé, doccá manúic de asé, zinneki elomdar boile mastor moloi. Iín de asé, doccá manúic ettefak nai. Hétalla nona aijja de asé, koum dóngco borbad. Aijja de asé, moloi nam diyaré de asé, maiyafuaindóttu thiañ luwa, tarfore de asé, uggúa zonota de asé, decór mazé de asé, moille de asé, baáror decót manúic íbattú de asé, thiañ loiyaré de asé, borat gorí hon. Tarfore de asé, mosjid modrasa loi fathafati goron, baade de asé, Assamese Bormese foriyaré de asé, ukóta goron, tabbe goron, kuttar ham goron, baade de asé, koumoré de asé, tabbe dalali goron, baade de asé, terror military, terrorist military, terror Mogor, baade de asé, nizor koumoré de asé, dóngco borbad goron. Yá de asé, enottor mazé fúddon de asé, dhor dhorar de ottót. Aijja nizor koum ettefak ettehad iyaré de asé, nizor de asé, aijja de asé, fura de asé, hók jamator de asé, loiyaré de asé, dui sair de asé, giya, 50,000, 50,000, 1 lak, 2 lak, 3 lak manúic boniyaré de asé, nizor azadi nize loi feli no faitto né. Hé thaim mazé fúddon de asé, aijja de asé, Bormar bútore fottí zaga mazé de asé, aijja de asé, ki beggún de asé, tabbe dalal. Allahu Akbar, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah de asé Rohingya koumor hedayot douk. Beggúnore buzibálla toufik douk. Bazi ókkol añáttu fúttu golti óile honó kotá maf gorí diba. Nizor koumor bútore de asé, beca beci de asé, tabbe dalal, iíne de asé, koumor lidar buli aró de asé, fura zaga ba zaga de asé, koumor dóngco borbad gorédde, sifir nizar gorí de, noóile de asé, teknoloji zomanar mazé de asé, fura koum kamiyab ói zargói, Rohingya zete de sifir bade de asé, zete de asé, mara adda haça mazé de asé, hótom ói zargói. Din dile de asé, genocide ene kada din. Hone ki gorédde, eçe gorí. Hode gorí ham gorér, ham gorér ki gorédde. Yó din asé, doroza baijje baijje fet falodde bade de asé, sóri gorédde bade de asé, sóri gorédde eri. Hone kada ham gorédde asé né, zen óile de asé, nizor góror siyadde de asé, lebu zilla óile de asé, beggún ettefakot kalla aine mare, ettefak iyaré de hók jamaat de asé, 2 lak, 3 lak manúic banai kalla no faror. Banai iyaré de asé, hítara de asé, murar bútore, decór bútottu goríbo, tuáñra de asé, duniyait de asé, international, duniyait de asé, gorí iyaré de asé, fotafot de asé, Rohingyar azadi aiyé to, aiyé no farer kalla. Beggúnottu gorozi háttu tala, gorozi no tale lebu zilla óile beggún mili fare. Beggún lebu zilla no de talla, aijja gorozi de talla de asé, talla kamiyab ói no faredde. Reza boidde na no de hone. Zero point mari de asé, 6000 manúic de asé, hótom gora aiyé de. Ar suli are mile, are rebli mile, foicá di. Endilla, en koumor ham endilla. Endilla dóngco gorí gorí de asé, koumor ar hotokkal táiba. Koum asé hoçé, iín maa boin ende asé, iín ki ende báca fura de asé, aiccé niki? Keén de asé, Arkanore házar bosór agottú de asé, keéngorí mehénnot gorí de asé, banai aré de asé, maa boin ende keéngorí mehénnot gorí, keéngorí duk hocto gorí aré de asé, zindigi gorí de, maa boin ende de asé, aijja zulum gorí gorí de asé, tabbe gorí, dalali gorí, bade de asé, lidar buli aré de asé, koumor asé, mara bodde, haça bodde, iín de asé, Allar torfóttu de asé, no faiba na duniyaittú, tuáñrar uore de Allar gozob, ó bade yar bade de asé, akératot de hinde, ocimana jahannamor hinde, huwa no forer iín, hondilla óibo de iín. Saidilla din mat ki goríba goró na, endilla zulum ar hotokkal goríba goró na. Do báiyain, ibá foribar thaim no, ibá cíkibar thaim no, ibá gana gaibar thaim no, ibá gana fúnibar thaim no, ibá waz fúnibar thaim no, waz hoibar thaim no, ibá óilde ceró marar thaim, ibá óilde ceró marar thaim, morar thaim, diyan be. Hé? Tuáñra ki mone goijjó Malaysiar mare, bidecor mare, haram gumot tuli tiya mone goijjó? Tuáñra hon ustad ókkole hoi fare mane añára Arkanor ustad ókkole? Tuáñra hon tarikor mane, hon boyanor mane, hon talimor mane kitabottú kúli kúli añára jahador hotá boyan goijjíla tuáñra? Hon wazor mane jahador hotá hoila? Hon boyanor mane kitabot talim no de héntu jahador hotá hoila? Hotukkun mane jahad foroz, yá hottá hoile añáráre. Añáráre maitté, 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 góror bútore mari félaiye, añáráttu maribar juab nái. Ete añáráre juab dibar thaim nái, añáráttu mukabela gorá no fore añáráttu. Hé? Ar hotukkun rakíba? Hé? Ar kunúa Arkanor mare kessú ustad ókkole hoó de, añáráttu Mogor fúañti lorai gorá foribó, Mogor fúañti sáth diya foribó, Mogor fúañti dec azad gorá foribó. Toi baade añára Mogottú hók magiyum, Moge hók no dile añára Mogottú, Mog loi lorai gorí. Ói dec ókkol, córon no lage né ki no hoó de? Hók maile no fa. Hók ekbar, duibar, tinbar maile, tinbar, sairbar mare át tuli de hoiye bo hók olla be. Añár ekkán gótona Malaysiar mare, añí ezzonore tiya 500 tiya udár dilam, añár gótona. Ek bosór aní bara tiya ki maika añáttu hoóde kiyór tiya foddón goiyé. Añí añáttu duniya dari fora giyé bo, hoóde kuno bazuwala dóri dabala moza felilam añí. Etukkun amar da lamba gótona óil, barabari óil, de bar duwa ma hoijja bosór no di. Lasot to mane maddum óil, baade dere saat duwa ma tiya 700 gosa diye gobo. 250 abar diyebo. Maramari gorí tíya lowa fore, mukabela gorí tíya lowa fore. Duniyaiyanor mazé mukabela gorí zattú zeddúr kemota asé, zattú zeddúr okat asé, zattú zeddúr pawar asé, ar zonor pawar no, zattú zeddúr bol asé, Allaye diyé de bol. Yián loi nizor añçur mazé bót di áttok di baade mukabela gorí fara foribó tar loi. Allaye añáre át di diyé, taré át di diyé ambo. Íte tuangor fua buli, elondar buli hoi no fare honodin bo. Uggwá óile maijjon taré gucang hók olla tíyaile, te hók faiba de bo. Maile hók no fa. Añára de magoyar dai añára. Añára óilde magoyar dai. Añára óilde dóror muntu hollare kinise goré ya, America no hoban. Moot ek oza Allar átot. Sób kessú Allah fare de. Mootor buwai no goijjó, no dóraibó, moot hoóde Allah fare de. Sób kessú Allah fare de. Kiyólla dórodde, háre dórodde. Tuangor boi dórodde, fucóla boi dórodde, elondar boi dórodde. Í decót háitte lile bo, dór dóiba. Ere no háribo bidecót bo. Ar no háribo hone mikká. Decót añárar bafma ókkole hoóde fua hóbordar, íte folanar fua, emne bodda gorí hotá no hoós, íte folana. Añára de bolo bolo hóra no faijjum. Añárar bafma ókkole añárare himmot no debo. Añárar dada dadi añárare himmot no debo. Tuangor ze hók mari hái felaile abar no kule. Tuangor ze bíça címel címel telile zaile hók, ei abar no kulle goi añárare bo. Ín no, abas kúla foribó ya. Asóle hotá óilde uwá no. Ítarare zehón duniyai maner, tóile ítara hon hálotor mazé saádde, yá de añárar zate de, tonzimor sapotar asé de, ítarare de dijir éçe hang goré de, ítarar ata hasá dehír ó de, de mare de, ebbare zuta uta maite maite. Tó asóle hákikot ekkán no, gail gulus gorón ekkán hákikot no. Igine Rohingya lidar boni ki goródde? Tóile ítara mumikká gorí zaibo de ki, inore añára keéngorí led gorí faittum. Yiánor mazé aiyón añárálla buli beci munaseb. Tóile tani félaile faribá, mani aró gurubor mazé di, aró gurubor mazé toskara goródde asé. Toi hákikotor mazé igin fúna foribó. Ze tará wotonor hók saá, keéngorí woton loiyum de, añárar lidar hondilla de. Ítara ki goródde, ín mozin ki, añárattú ki gorá foribó de, keéngorí ettefak hoó foribó de. Toi yá éçe añára ze tonzimor nam dóijje, hítara hañdót loi beraiyum, íte zeén goríbo gorók goi, híte mone hoilé tonzimor ham goré, ham gorí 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 tonzimore maincóre beggúnore gain gorí di zailé giyó, ítara edá hoto tonzimor ham goré ká, ítara hañdót loi duñre. Ó tonzimore ibá no, endilla ere híte ki hoito saádde, ítara edá hoto no zai baade, ítara dehíle cáñçar endilla hoilé mani añára kiyór mazé así, mani ettefakor mazé nái né, toi tani félaile hono, añí hono fosón gorón de no, tani féla uore video ekkán añára bout hoddin age fúinni, aicca tagole to fúinni. Mogor endi buli de bái, ite kabel endi buli. Ite to bái endi zegin hoito hoiye, egin hoiye. To Rezauddin iye de maincóre hoiye wa. Aiyó tuáñra eddur capacity táile elomor babote de duniyar mazé biza loiyóre duñri faribá de, héndilla manúic táile añáre eçe message lekó. Ar tuáñrattú héndilla manúic ówa foribó, tuáñra goiccó ki, mumikká goríba de ki, tuáñrar NGO honnúa, tuáñrar jamat honnúa, tuáñra Saudi Arob mazé zaiyóre, OIC mazé zaiyóre, ki goríba de, education goríba de, keéngoríyore giya goríba de. Toi ígin ite honó hotá mazé ki Rezauddin na, añí be morot Rohingya bútore, añáttu are ki, yíanore ki hoó de English ot ammá dhaij gorí no, añáttu are ahol buddí ala honikka nai. Ite Rezauddin na, ite ki, ite dijir ham, itare de toittar uore temporary loi rakíyore ki óiye hoibar né? Uggúa adá maincóre ekkán garí dherabari diye hone. Íte nize baade ar hodún video mazé fúinni de, hontú hontú Ruang farattú keén keén goríyore Ruáingga boni giyé goi, aiccá zeén ók bóle. Íte Rezauddine hoiyé de, ki hoiyé de, ar uggúa báiye NDB gorédde eçé, añára Ruáingga hontú aiccé, hontú hontú Ruang fara accíl bóle, baade híntu keéne keéne Ruáingga ói giyé goi, aiccá zikká óibo ók. Toóu hoóde ki Mog brother ígin ítara Islam beci nela gom giyá. Te íginore añára zodi no fúniyum de baade hé durot ítara ki goré ki, yá Rezauddine de duniyar mazé duñrede ki Mog strong óiye, tuáñrare bútottu bútottu no hoileyó. Ítattú World Bank or fucá, 57án mus YCA Ruáingalla bóliyoré ham goríbolla fuicá no dede noó, ígin tuáñra hoói no faríba. Ar uggúa dhaktor Taher. Dhaktor Taheré dekíle mottor zatottú théng loi matá uçí zagói. Kiyólla bái, ene no goijjó? Íte age beimani lok, ehón ham goríbi né no goríbi, zatottú toré lager né no lager? Dhaktor Tahere hoótte sáte ki aññí dhaktor Wakaddin sáb táite aññí ki maijjí? Bank account giya maijjí ré bade híkka híkka hodún. Ín beggún sábot tuwaliyoré héndilla manúic ín loi zaiyóre DG re foraleká fuain loiyóre zaiyóre cúndor gorí gúrai sáliyoré dóri YC mazé zai fara foribó. Toi bade YC mazé itará koumor ham no goré dé hégán. Digin DG bútore ham goijjé dé murubbi ókkol ígin tákile ammáttu noiya young generation or fuain ókkol foraleká boniyoré endilla foraleká boniyoré duniyar mazé certificate faiyé dé Turki biyát fonna zai Saudi Arab fonna zai endilla foraleká fuain nizam mari boi táke dé fuain ínor uddá beggún loi bade YC mazé endilla NGO endilla jamat zaile toi bade ena DG re 57 musolman decé fuicá diyé dé hégin loi hítara de duniyar mazé business goijjé dé, business goré dé hégin, ítarar market ókkol, ítarar business ókkol. Ín toi bade no, toi bo India mazé ki ki business asé, London ot ki business asé, Rengo mazé ki business asé, hítattu. Toi bade no, toi bo 57 decé. Toi yade añára zate fúniyo no. Itará zator ham no goré bóle fúniyo no, zator ham no goré bóle hoi tui hoçé ki goré dé bóle thani aní bade hítare tui no laikká no hoiyóre dúiyore félai dé holar nan zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze bái ókkol onoráttu maf sai. Hono kessú añára buzí dé no, añára elómdar no, hono siyasot no, kessú no. Toóu ekká goríyore woton, nizor maar dina woton, zaibálla azu lage foran namane, endilla bóliyore bola zuri nazaní tuta tuta ere abas diya foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.